23 August tini ADC sal palaimani sal, ADC no Sixth Schedule wngwi manmani salno palaikha Tipra Motha rok. Oro palaijakha Santinagar ADC village ni Bwrwichwk Bazar, Tipra Motha ni party office tei Khumtiya Bazar ni Tipra Motha party office khobwi tei Jirania Khola tei Khajuri Mura tei khobwi kwbangma party office rok no khobwi tini borok 23 August 2023 ni salmari o ADC manmani salno rwgwi no palaijakha. Oro phai manjak phaikha MDC Ganesh Debbarma, CD Rupini tei Alma Debbarma khobwi, Sukaram Debbarma khobwi, Pitor Dayung khobwi tei kwbangma adong rok netri rok bo phai manjak phaikha. Oro 23 August ADC manmani salno rwgwi no omo hai panda rok khailaijagwi khaijakha tei kok sakha oro Sukaram Debbarma tei MDC Ganesh khobwi borok kok narakha tei thwi thanai rokno nagwi ADC Sixth Schedule manmani salno rwgwi no je thwi thanai rokno aborokno twi khum bogwi tei 1 minute nirapota palon khailaikha tei oro khum rok bo boklaikha kwbangma lukurok bo manjagwi khum rok boklai no tini bongno palailaikha je thwi thanai ADC manmani salno rwgwi je thwinai sal rogo. Abono rwgwi no bongno khum rok bogwi lamsoklai tei khakchangma yapharkha borok langma choi thang phano bongni bagwi kwbangma lukurok bono khum boklai kha kaham kha yapharlaikha bongno lukurok nai naidi. Tabuk 39, tini 39, 39 bosor wngwi khwna khe 41 o senai. Hwnkhe 40 o, 40 o senai. Hwnkhe chwng tabuk sak jora from the beginning je 84 ni simi tabuk 2023 jora chwng 39 tomo palailai tongo. Oboni bagwi tini oroni chini Santinagar ADC village ni borokno belai no ani khani hamjakmung chibai yapharo. Sixth Schedule obo kwlai khele phaya. Oboni binimoye kwbangma agi je chini dophano hamjaknai, bishes khlai aphuru je khlai tongnai rok, TUJS rok, bongni samung kwrak khaimani bagwi, borok thangcha wngmani bagwi 1984 o Indira Gandhi oro TTADC hinwi chwng parliament ni 39 tomo aino songsodhon khlaiwi bo ADC chwngno ri kwlang thangkha. Obo belai khe bhagyo kaham hinwi chwng uansogo. 1984 ni 23 August o puila Lok Sabha o pass wngo 17 tarik August, 23 tarik o hwnkha khe Rajya Sabha o pass wngo. Abo hai kheno bill tisawi pass wngwi thangkha. Hwnkhe aboni pore chwng nugo belai khe lucky chwng Indira Gandhi wngwino obo sombhob wngo. Nwng, chwng 23 August o borok obo hai khe bill pass khlaimani yagulo 1984 sonni no 31 October hwnkha khe Indira Gandhi bo guli khai butharjakha. Jodi no Indira Gandhi obo hai rwlangya hwnkha khe chwng belai khe chini unlucky wngkha mo chini Tripura hani borok. Bo rwmani pore bo belai khe unlucky, bo bini deharokhi Santo Bonto Singh, Bian Singh, obo hai rok bo kogwi butharjakha. Hwnkhe abo hai wngwi chwng tabuk TTADC hinwi chwng palai mano. Hwnkhe teibo chwng kwpal kaham. Chwng obo hai phano aphuru je leader rok obo hai khe TTADC khaya hwnkha khe nwng tabuk chini Tipra Motha chwng Greater Tipraland hwno, IPFT rok khe obo Tipraland hwno. Chwng o bera khajakno phano chwng tabuk obo hai khe sanani chwng khomota tongla khamu. Oboni bagwino jephuru chwng thansa tongo, obo jotono sombhob. Chwng obo hai khe chwng obotwi jora muitu khlaina nango. Aphuru TTADC sanani bagwi chini onek sikla, sikla neta rok chakri bakri khlaiya liya, bishes khlai nini Nogendra Jamatia, nini Samacharan Tripura, Rabindra Debbarma songrok hai rok, borok kwbangma sacrifice khlai langkha. Borok tabuk kwrwi, hai phano muitu ma khlai nai. Chwng tabuk obotwi jora chwng teibo tini support nanani nango. Tamo hwnwi chwng tabukbo chwng Greater Tipraland sano. Judino chwng obono bongni je Sixth Schedule manmano chwng abono upgraded khlai maya, Greater Tipraland phan maya, nini empowerment kingba tabuk direct funding, administration no teibo power rok rwi maya hwnkha khe, abono chwng fulfill khlai maya hwnkha khe, je agi leader rok je uansugwi samung khlaimani, abono chwng fulfill khlai maya wngnai. Aboni bagwino ang kobogo chwng tabuk tini support mananai, TTADC manmani salo chwng chini borokno kha kwrak mangnai, Chwng thansa ma tongnai, thansa tong thangkha khe chini dabi chwng manya wngya. Chwng tabuk kwbangma bengaijago, agi oko TUJS rok bengaijakma hai, da takna rwngya, muti takna rwngya, bahai khe oko constitution o kwrwi bahai khe manai hwnwi. Tabukbo chwng same borok kuno songbidhan o kwrwi bahai khe manai hwnwi. Haiphano chwng jephru chwng thansa tongo, abo jotono sombhob. Oboni bagwi chwng tini sopot ma nanai, chwng obo hai khe kwrak khlai chini bwskango teibo chini borokno twi dului chini dabi fulfill khlai manani bagwi. Aswk. Chwng joto saimano 23 August chini bagwi tamo guruttopurno, tamni bagwi chwng bono palaina nang, chwng abo saimanani nang. Chwng joto saimano chwng Bharatni 49tomo Songbidhan Songsodhon khlaiwi chini thwi thangjak chini Bharatni Pradhan Mantri chini Indira Gandhi, bo bai chini Tripura hasteni je kwbangma leader rok sal kolokma romwi andolon khlai phaimani pore chwng tini hai salo chwng Lok Sabha o 17 August o pass wngwi tei tini hai 23 August wngwi chwng Bidhan Sabha o pass khlaiwi chwng obo hai khe fulfill chwng je ADC mankha. O mannani thangtani chwng sal kolokma romwi kwbangma borok, bishes khlai chwng muitu mano aphuruni jora Upojati Jubok Somiti. Upojati Jubok Somitini amalo je kwbangma chini sinai nuknairok jotto Tiprasano thansa khlai tisawi chwng je obo hai andolon khaiwi ADC manwi mankha. O ADC manmani yagulo kwbangma borok bai chwng o Tripura hasteni chini bishes khai jara Tiprasarok aphuru je bishes khai jara je Gonomukti Porishod khlai tongnairok obono tei kwbangma birodhi khlai laimani chwng sai mano. Oboni bagwi chwng sai mano aphuru chwng kwbangma chini bura bwrwichwkrokni kokthairok khwnao. Da takna rwngya, muti takna rwngya, nini Tiprasarok borom mannai, bahai khlai mannai, nwng bahai khe ADC chalok mannai, hai hwnwi kwbangma birodhita khlaiwi chwng ADC demand khlaina thangtani chwng kebengmung nukjago. Omoni bisingtwino chwng belai khe chini thwi thangjak chini borom gwnang Nokendra Jamatia, thwi thangjak chini Robindra Debbarma, Samacharan Tripura, tabukbo kwthang tongkho chini Horinath Debbarma, tei tabukbo o jorani chini bwrwi netritrok aphuru Tripura Upojati Jubok Nari Somiti hwnwi khajak, Nari Bahini hwnwi khajak, borok rok kwbangma aphuru Pabitra Rani, Pabitra Bhakti, kwbangma leader rok chwng o jorao andolon khlaiwi chwng o ADC manwi phaimani. Phiyaba takhuk tei bukhuk chwng, chwng obono no chwng kha sina nango je somoyo tabukbo chwng abo bai relation hai kheno chwng tabukbo chwng Greater Tipraland hai khe Tipraland sanlai tongmani. Aphuru bo kwbangma borok birodhi khaima haino tabukbo chwng je chini alada rajyo santani kwbangma borok kebenglai tongo. Boni bagwi obo chwng sai mana nango, jara chwng bishes khai jara chwng je ancholik khainai rok, obo chwng sudu chwng Tiprasa, chwng jara chwng ancholik khainai chwng simi chanani ya. Oro somogro chini je 14 lokho chini Tiprasa rok, hai khe chini Poncho Tripuri joto borok rok thangwi tongnani bagwino chwng omo hai khe andolon khlai. Tabukbo chini andolon khai chini Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe chwng tabukbo chwng alada rajyo hai khe Greater Tipraland sanwi chwng omo hai khe ADC no chini Tiprasa rokni bagwi chwng constitutional solution rwnani bagwi chini borok rok kwbangma chwng chaitoklai chwng tabukbo Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe chwng thansa wnglai andolon khlai tongmani chwng nugo. Boni bagwino takhuk tei bukhuk chwng, chwng muitu mano bo hai salno chwng kha khamo, muitu mano chini thwi thangjak borok rok chini bagwi andolon khlainai, o dophani bagwi andolon khlainai, chwngno mwthangnani bagwi borok masa ya phano o dophao o Tripura hasteo tongnai borokni thinangni bagwi chwngno omo hai khe songchai tongma borokno chwng belai khe muitu khlai tai muitu manthai. Obo hai borok rokno chini khoroksa je rangchakni okhor bai swijak khlaiwi hai khe muitu khlai tongnani bagwi chwng jotono obono chaitok laina nango tabuk. Tei bo chwng boni bagwino chwng ADC hwnwi chwng tabuk jeta man tongmani. ADC hwnwi chwng je ta area demarcation khlai kwlangjakmani, abono twino chwng je tabuk chini o 23 August no chwng guruttopurno hisabe, hai khe chini rangchakni sal hisabe chwng palai tongo. Boni bagwino ang jotto sara Tripura ni jotto borokno o jaga chwng ADC manmani salno palaina thangtani oro kunu nini ani hinyawi, party sati hinyawi jotto bororokno chwng thansa kha baksa khlai jotto borokno khao ADC bahai khe mankha, ADC tamni bagwi mankha, ADC tabuk bahai tong, abono tei jottoni khaono chetona khlai nangba sai mana nang hwnwi ang jottono taisa kha kaham hamjakmung yapharwi ani kok swngna hambai.